zachtere en van een recente heen. Eenvoudig of heilig. Greifinn. Fyrir alla, alltaf. Velkomin þáttum með 54 af helgin. Yes. Við erum staddir á sama stað og tókum snjóþáttin fyrir tveim vikum. Rétt. Þar sem við sátum í þessari hæð í snjóskafli. Rétt. Núna tveim vikum setna erum við á sal okkar sama stað og þurfum að sitja í garðstólum. Já. Það er ekki í kuldagallanum. Við erum bara í hérna svona fínum lopapeysum. Þetta svona útilegu feelingu. Já já. Þú veist, við erum bara í lopapeysunni bara eitthvað með bjó reyn og eftir og eitthvað svona. En allan, við einsett hérna bara samasta að hér hefur ekki fallin snjór síðustu tvær vikunar og heldur betur hefur verið heitari tölur heldur en hér. Já, menn eru fallin út á mótorhjól og nákvæmlega. Það var alveg rosalega mikil vindur líkum síðustu helgi sem að leiti þess að allur knjórun á pallinu mínum er farin. Nei, ég ætla bara að segja hérna, ég talaði með þættinum, snjóhættinum, það var ég Hilux og snjóslið. Já. Nei. Þetta hættum við þannig að við miklu seinna. Það bara eitthvað blæði bíl eða eitthvað. Já, heyrðu, við verum allan að byrja því að afsaka klúður í síðustu viku. Já. Það átti sérst smá vesen með sendingu efnisins til N4 sem leiti þess að þau náðu ekki að vinna úr þættunum til birtingar á réttum tíma. Nei. En fólki stendur alltaf kostur á því að skoða þáttinni á helgin.is og mælu eindriði með því að fólk fari þangað. Mér langar sérstaklega að koma hérna afsökunarbeiðni til digga aðdáanda hjá manni Reynir. Já, þeir voru víst frekar fúlir. Þeir voru bara sveittir við tölvuna og bíð eftir þess að þetta kæmi á N4. Við tölvuna og bíð eftir N4? Nei, við sjáum við að þetta kæmi N4 og ekki koma þátturinn. Nei. Na. Þetta, við vonumst þess að þetta gerist ekki aftur. Nei. Hörðu, já. Við höfum sett á stað leik á Facebook fyrir 62 pizzu hjá Greifanum. Og hann snýst einfaldlega það að fólk þarf að setja inn á Facebook-vækinn okkar mynd af girnilegri pitsu og ég lok þátt að ætli við að svona, velja okkur þá girnilegustu pitsu og ætli við fáum ekki gest þáttarins til þess að hjálpa okkur með valið þetta. Ja. Það er allt leifilegt. Það er allt leifilegt. Þeir maður að taka Google, að taka myndir sín eigin. Og það streymur myndir á vegginn hjá okkur. Yes. Herðum. Yes. Svo er það nefnilega svolítið skemmtilegt. Í þætti 52. Fjöllu við nákvæmlega þessu sátum með því snjónum. Þetta er bara framhald á honum. Þetta er framhald á honum. Bara fjöllu við einmitt Sleeping Beauty syndrom. Já. Þar sem að hún Sandra Daðadóttir var að greinum hana einmitt á DVAF. Og hún, svo vill svo skemmtilega til. Já. Og hún heyrði kallið okkar. Já, við hefum sögum með þættinum að hún ætti endilega að hafa sambandi við okkur. Já. Sem hún gerði. Sem hún gerði. Og það er sælir. Ég sá þarna myndböndið með ykkur og að þið voru eitthvað að tala mig. Ég sem svo trús en með þetta kallað Kleine Levin syndrom. Og já, ég heyrði að þið myndi vilja spjalla við mig þetta eða hvað? Spurningamerk. Og við ætlum bara svarinni. Auðvitað erum tilbúin að spjalla við þig. Já, sjálfsögðu. Við erum nú samt ekki þetta svona high budget sjónvarpsefni, þannig að við sendum ekkit enga þóttuna eða borgum myndið sagaklassið til að koma hérna í setti hjá okkur. Það sem við munum öllu líkinum gera er við höfum samband við þig og við nefnilega höfum áhuga að taka smá Skype-spjald við þig. Já, ég held að þessi auðvitaðast. Það er ódýrast. Það verður langt ódýrast og við munum þá bara taka það upp og koma því svo inn í þáttinn og gerum svolítið skemmtilegt úr þessu vegna svo okkur langar svolítið að fá að vita meira þennan sjúkdóm. Heyri kannski einhverja góða sögur og svona. Er opið stelpa fyrir smá glens og gleði. Þannig að búðu bara undir það. Við heyrumst. Vá. Wow. Herri, efnið í þessum yes. Við ætlum að stikla á nokkur svona skemmtilegu sem við séð í fjölmiðlum senastu viku. Já. Ánum við fáum mann Reyni. Yep. Ég veit hann ekki hvað þessi maður heitir, hvort hann heitir maður, eða Reynir, eða Clemens. Eða Matti, hann gengur þetta í þessum nöfnum. Já. Allavega, tjekkum við því eftir. En við ætlum að byrja á ábendingum efni, það hvernig við kallmenninni tölum við konunnar í símann. Rétt. Mm-hmm.
Herra, ert þú svona þegar þú ert alveg kunna? Lætur einhvern annan bara sjá samtali með þú fyrir að klosta? Nei, algjörlega ekki. Aftur á móti hérna þarf ég að kúpla mig algjörlega út úr því sem ég er að gera þegar ég tala við kunna. Það er alltaf þannig. Ég er nú ekki þannig maður, ég get einbeitt mér að einhver vola mörgu einu. Hvað þá að vera í tölvunu og tala við einhvern? Það er bara off. Nei, ég veit. Það er bara glimti, en ég get multitaskað í tölvuna. Það er allt annað, sko. Samt um alla, sko. Ég meni, það er ekkert mér líkitur að með senn. Very busy, super over very busy. I'm rosalega busy at the moment. Af hverju ertu ekki bara offline? Að því að það eru sumir viðskiptavinir og starfsmenn sem eru að nota með senni til samskipta, þannig ég verð að vera ofnlega. Akkur þegar við sér akkamp með vinnunum. Ég er með það líka. Já, akkur rotar að það ekki bara. Að því að þú ert þar inn á, að þú bökkar með allt á honum. Já, stundum þegar ég sé þig, þú stendur Helgi og Veribusi á MSN, þá færi stundum viljandi og hæ. Svo gefur bara, ég er mjög upptekinn, hef saman tíðlaus. Og þú samt svarar mér hæ, hvað segir þau? Allavega, það er sem sagt, ég get, eins og ég segi, ég get ekki talað við einhvern í síma ofur í tölvunni, en ég get multitaskað í tölvunni. En ég get samt ekki unni og mörgum verkefnum í tölvunni. En samskipti, tölvupóstur, vinnur einhver verkefni, þetta eru svona þrír pólar sem hægt er að vinna í á víxl. En þú getur ekki sett tvo póla af sama verkefninu, eða sikur verkefni, það er bara, glimti. Herru, næsta mál. Talandum að tala við konur og hvað konur eru gott auglýsingaefni. Gott auglýsingaefni. Þá hérna sendi kona mér einmitt efni á Facebook um daginn sem við höfum oft verið að spá eitthvað stegum okkur nýjan bíl. Og hérna, okkur langaðu tímabíl í Pathfinder. Og hérna, hún bendi mér á þessu auglýsingu og spurði mig hvort ég hefði ennþá áhuga á Pathfinder eftir að horfa þessa. Já, og svo fyndi ég að núna í dag, þá er Pathfinder út á hlaði hjá þér. Nú? Nei, þú veist. Næstu í eftir sögulýsingu. Já, ok. Ég hafði allan ekki hugmynd um hvað var auglýsa þegar ég sá þessu auglýsingu fyrst. Nei. Ég las ekki greina á, ég bara playa þetta á YouTube og ég bara, já, þetta er mjög krútlegt. Ég hugsaði bara, nei, það var auglýsa svona soft sílgumpúða. Já. Svo reyfast. Þú virka vel í bílnum. Nei, þá snýst þetta sem sagt sjálfstæðu fjöðruna sem er í Pathfinder. Já. Og hérna... Mér finnst það allir að taka þetta til fyrirmyndar, alltaf ánátt brjóst sem fjöðrun. Já. Allan, ég get sagt þér brjóstur góði kottar. Ég allir get sagt ykkur það að ég keypti mér ekki Pathfinder vegna þess að ég settist afturna í Pathfinder þá voru lappirnir á mér upp. Okay. Það er eitt með það sem þú vilja bíða. Þú ert 2 og 5. Nei, okay. 1.98. Já, 2. Þú átti ekki að bera þig saman við neitt aftar í bíl, sko. Þú getur aldrei getur supercar. Þú getur aldrei getur þeir supercar. Nei. Það er sko bekkur aftur þeim. Nei, ég kemst ekki fyrir, ég get ekki átt svona bíl. Það er bara máli. En það er einn bíl sem ég komst í vel aftur í. Það var hérna... Var það 750 EL? Nei, það var hérna Explorer. Já. Það var fárlagur. En þá þarf maður reyndir að eiga svolítið djúpt veski. Já, eigið svolítið að... Svolítið mikið. Bensín sem kostar ekki nema 270,9 í dag. Aðeins. Herðu, allavega, ég var að vafra um daginn á DF.is sem er sennilega einn af leiðilegri fréttamiðlum á Íslandi. Já. Sorry. Að hérna, það var alltaf einhver tekniumræðar. Já. Og ég sá hérna flík sem ég sé svolítið fyrir mér þig vera labbi. Ok. En öglir þetta ekki bara hress í vesti. Svo tekur hérna, já, iPadinn. Ég hef með iPadinn í vasanum. Ég hef með í vasanum. Það er sérst maður úti sem að sá gott til glóðurinnar og ætlaði að græða peninga þegar hérna, þegar iPad kom út. Já. Og bjóð til vesti. Já, það er sérst Scott Vest. Já. Scott í vesti eða hvað heitir fyrirtæki. Bjóð til vesti sem erum með vasa fyrir iPad. Yes. Meiri sem MacBook Air. Ok, like. Já, það stendur fyrir. Já, þetta er bara svona stóri vasar, þannig að við getum geimt iPadinn eða... Like.
Þannig að ég sá svolítið fyrir mér þegar þú fer göngutúr New York. En er ég sem þetta, já er það ekki, ég ætla einmitt að segja, er ég ekki að fara að fá mig svona bara? Jó, þannig að þú þegar til New York, verður í vestinu, með myndavélni og svona utanum, með iPadinn í vasanum, MacBook Pro í liðatöskunni, iPhone og headset í gangi, videokamerinn í hinni, helgin á ferðinni í hinni. Það væri svolítið gott. Já, það væri töff sko. Sérstaklega maður myndi fá þá strappi á Thorell. Já. En allavega, þetta er sem sagt vesti til þess að geyma iPadinn inn á þér. Já. Til þess að koma þér fyrir. Það því að mönnum finnst svo hámalegt að vera með litla hliðatösku. Já, það var ástæðan sko. Þannig þetta var svona kallmannlegur útifatnaður. Já. Eða fyrirtæk sem framleg kallmannlegan útifatnað sem sá sér tækifæri. Tækifæri. Herra, við skulum dætti hérna snögga auðlýsingu og svo tölum við meira tækni. Yes. Today we celebrate the first glorious anniversary of the information purification collectives. We have created, for the first time in all history, a garden of pure ideology, where each worker may bloom, secure from the pests of a contradictory force. Our unification of the force is more powerful a weapon than any fleet or army on earth. We are one people. One will, one resolve, one cause. Our enemies shall talk themselves to death, and we will bury them with their own confusion. We shall prevail. On January 24th, Apple Computer will introduce Macintosh. And you'll see why 1984 won't be like 1984. Fucking og hún helvítis rust. Nákvæmlega, og með þeim orðum þá hérna var meiri tækni no, í búði okay. Að hérna átti ég af þrívitatækni, við erum oft talað þrívitatækni, tölum við þrívitatækni senst að þetta. Já. Við erum að tala að innan að fyrir næstu jól já. Verða Toshiba sjónvarp komin í sölu, almenna sölu án gleruna. Okay. Í 40 tómum. Like. Þeir eru búin að vera að þróa þrívitatæknina með sér deild frá 2001. Okay. Sem að þeir eru bara búin að vera einblýna þetta. Og nú eru þeir konum með tækni þar sem þú getur bara að horta sjónvarpið og sér þrívit á hans verður með nokkuð aukubúna. Nema eini gallin er að þú fer 40 gráður til hliðar þá ertu farin að sjó bjagaða mitt. Já, já, þannig að viewrange er bara eins og staðan er í dag. En þeir fullir það að fyrir næstu jól þá er komið bara meira viewrange og tækið komið almenna sölu. Okay. Kosta svona 5 miljonir. Bara. Það er líka minnum að það að þeir eru náttúrulega Samsung að voru komið með örþun sjónvörp sem eru 3D, ekki sjónvörp fyrir ekki, tölvuskjái. Þeir eru náttúrulega komið líka í þetta. Já. Þetta er mjög töff. Nefnilega. Herðu. Yes. Sketsvikunar. Já. Frá Madurini. Frá manninum sem er aftur nær á gleratorki með svona gám á hjólum. Já, barnagámurinn. Já, kallaði barnagámurinn. Ég var pælt í því sko, ég spurði nefnir þannig að koma á hvað hann ætti mörg börn. Já. Hann á þrjú. Og þá var ég alltaf hvort þau varu öll í gámnum sko. Já. Því hann alltaf svona breyfi yfir og eitthvað svona, þú veist, klassík bara. Þá spurði hvort það er típur og það er ekki svo leið sko. Þau búa bara öll inn í gámnum. Já, ok, þannig að þau eru bara þar, það er bara herpingi þeirra. Já, svo bara getur hann hlutu lafa með þau bara. Nei, ég segir það. Herra, við skulum tjekka á nýjasta sketsinum frá honum Maður Reynir. Sem heitir Svampur. Svampur. Hér er Maður Reynir, hér er Maður Reynir. Hér er Maður Reynir, hér er Maður Reynir. Sjáðu Maður Reynir, sjáðu Maður Reynir. Lít á Maður Reynir, lít á Maður Reynir. Jú, takk fyrir það Helgi og Helgi, nú með Helgi, þátturinn Helgin, Helgi og skál í kaffi. Í dag niður á ansiðreint áhugaverðan hlut hérna á internetinu, þar sem að er við að fjalla konu sem að borðar svamp. On a daily basis, I probably eat about 8.5 by 11 piece of cushion. I just take little bite-sized pieces and snack on it all day. Sometimes I'll just go on like a binge where I'll just keep going for like 20-25 minutes straight of just eating cushion. Ooh, I love couch cushion, the way it sits in my mouth. It's soft and it's a good taste. Ah, good.
svamp innan úr sófum og dýnum og öðru slíku. Hún getur ekki hægt að geta það. Og ég verð að segja eins og þegar ég er mjög forvitin að vita hvað er við þetta. Hvað er við þetta? Þannig að ég fór og inn í bílskúr og nældi mér þar í nokkra bita af svampi. Sem eru hér komnir. Og ég ætla að gera tilraun. Er svampur svona gómsætur? Geti ég hætti að kaupa með nammi á lögatöfum og farið bara að borða svamp? Kannski best að losa þetta þennan við hárin, veist? Prófum þetta, þetta lítur rosalega vel út. Maður tyggur þetta ekki mikið. Þetta er rugl. Ég ætla að sér aðeins minni hérna. Má ég kúa þetta sem að Þetta prófa eitt minni. Kannski ef ég tek kaffi, sopa. Og kannski nei, ekki gerðu. Þetta var eins og tyggjó, sko. Þetta er verið en tyggjó, það er hægt að taka tyggjó í sundur. Þá fór niður. Ég get ekki sagt að ég mæli með því að fólk borði svampdýnur. Þessi kona er greinilega eitthvað rugluð. Endilega horfum við aftur í næstu viku þar sem að eitthvað gerist. Hver veit hvað? Já, það var nefnilega það. Og velkomin aftur. Frábær kynning. Þú varst alveg bara sæti hérna. Nei, hvað hérna, borðaðu svampinn að? Ertu búin að... Mér leiði það ekki sérstaklega vel eftir á. Ég ætla að segja, er rannsókn kannski í gangi? Ertu búin að, losaði við það? Já, það er bara tveir bollar hverju mótni svo bara beint að klósa því. Það er bara basic. Ertu ekki, heldur að setja ekki hreinna innan? Svampur lítur á svona... Já, það var mikið stór biti, ég koksaði hann á stóra biti. Þetta var ekki gott að bræða, sko. Þetta var náttúrulega dýna sem að mikið búið að sofa á og mikið búið að, guð veit, gera hvað. Búið að liggja inn í bílskúr og við erum ríkbráður í þetta tína, svona hárin af þetta. Þú lest því að hafa? Ég var ekkert að grínast þegar ég var að kúast þarna. Nei. Yes, allavega, heldur gott. Þannig að það, en minna þessi svampur sem þessi kellingar í þetta, þetta er bara rífur út úr sófálum þar sem fólk er bara búin að vera eitthvað. Þetta minnir mér nefnilega, þessi skett myndir mér nefnilega myndbrot sem við vorum að báði að sína, sem komum mynd á pressun ykkur tíma. Það var stelpa sem var, eða kona, bandarins kona sem gekk með klósettpapir í töskunni, klósettpapir í bílnum sínum, klósettpapir út um allt, hún gekk með klósettpapir eins og í nammipoka og borðaði alltaf smáflugur. Og bara fékk sér henni ástæði fyrir henni fannst að klósettpapir á sæðinu. Henni fannst að þægilegt að það hafi þetta á tungunni. Herra, kannski einhvern veginn að ná í smá klósettpapir, ætlum að gera tilraun eftir þegar við erum búin að kanna það saman. Herra, allavega, hérna, ertu búin að vera lengi í sketsagerðinu? Þú ertum þá búin að vera við mynda við svolítið lengi. Já, maður er búin að vera, taka upp alls konar eitthvað, bara, þó Eitthvað tímann?
Dæfur, nei, það er meira verið svona fyrir það liggur hann í gangi Já, þú eftir verður svona áhuga samur handbolta Þú sagði Þú sagði Þú sagði okkur góða sög Það kemur bara feit Heldur bara þessu með hana Það Adnan, þú sagði okkur góða sög einmitt þegar leikurinn var að byrja á þannig að tökur hófust að þú áttir þér ferð á EM í Austurríki Já, einmitt Það þarf að segja okkur eftir að opinbera þá sögur kannski Þegar ég var hérna fórir ummitt fyrir í blíðu og stríðu, var bakum myndagelina hérna fyrir þá og var að ljósmynda leikina og hérna Gossna. Og ég sat alltaf fyrir aftan mörkin náttúrulega eins og ljósmyndaði þarna að gera svo ég uppbytuninni eins og nýð já sko, þetta var Noregur var hitu markinu sem ég satt fyrir þann og maður að nafni Rambo Rambo skaut í andlið á mér hver getur sagt þetta og að hafa lifað af sko ég var, ég leit undan í smá stund bara var hérna eitthvað svo bara út svart og bara liðið nokkra sekundir, ég veit ekki ég bara, ég var svona einhvernig stóð hann fyrir fram mig eitthvað are you ok yes svo bara mann ég ekkert eftir leiknum sko ég tók hann einhverja myndir bara og... en heldur svo í því að Björgur Páll í íslenska liðinu hann tók og varði í boltan tvisvar röð með andlutinu þessi klóspapir er ekki sérstaklega það er ekki kingar um nei ef ég geður bjór í glasið í staðan fyrir kaffi útum það vanur með kaffi já með... kaffi blandaður bjór bjór með kaffibræði er það ekkit einhver hugmynd pælingi næsta skets Já, kaffi með bjórbræði Já Það getur hún að það Til ís með bjórbræði Herra, alltaf að maður reynir Jó, sennlega gott Það er það Það er það Það er snöfurinn Sannlega gott Herra, maður reynir Já Þetta sem þú byrjaði með fyrir ekkert svo lengur séð Nei, bara fyrir svona Þeir réttir í jóleila Já Þegar þú komst að það hefðir ekkert annað að gera heldur hún að gefa Já, að var... og svo að taka vídeo ámyndlega Já, einmitt, hvað svo veist Það byrjaði þannig að mér leiðist svona Facebook statusar sem að er ekki neitt bara ég var að vakna Já Er að fara út Vaknar að koma inn á ról Já, var að koma heim Er að fara að borða og jafnvel sko Er að lesa? Nei, þú ert á Facebook Þú ert actually að skrifa Þannig að ég mér fór svona dætt í huga að koma með svona smá myndrænt inn í þessa tilgangslösu statusa Þannig að fyrstu eða vatusa eins og ég kallaði það Þannig að það byrjaði það yfirleitt varða bara kannski svona 10 sekúndur þannig að ég var bara svona Þú var það bara búið Þetta var nefnilega, ég hef búin að horfa á alla sketsana á síðunni á Maður Reynir YouTube-inu Já Þú ertu, fyrst að ég fór að hugsa þegar búin með alla sketsana, ertu með magasár? Nei Eða heldur þú að sé langt í þú fáir magasár? Það er kannski ekki langt í, ég er duglega, ég þarf stundum að fá mér svona töflur þegar ég hafði mikið bros við það Já, kaffiru? Já Það er alveg bara, kaffi og hérna, alltaf bara kaffi þáttur þessu, þú drekkur kaffi bara Hei, já, við byrjaði þreyttur og fór út víðan öll og það líka Þetta er flott, þetta er gott projekt Þetta er rosa skemmtileg Ég er ánægð með svona menn sem er að gera eitthvað svona Ánægð með menn sem hafa lítið að gera og Já, menn sem gera eitthvað öðruvísu hendur Ég gæti alveg bara að leiði rúminu skilja Já, og verið að stunda einhvers konar sjálfsfrón En maður fyrir framúr og maður gerir góða hluti og Þetta er rosalega skemmtilegt Afsakið Já En alltaf þarna, það er málið, við fílum þetta einmitt að fólk taki bara sjensinn, hendur frá neti og sér hvað gerist það er fátt sem að eyðileggja, þú ert ekkert að eyðileggja nokkuð skapaður Nei, maður það bara, hérna Hafa smá við Hafa í sér svona smá fokkitt faktor Já, það var nokkulega eins og við erum búin að vera hugsa ofta að hafa bara fokkitt faktorum við geta sagt þussa að tippu og rass og allt sem Herðu alltaf þarna, við ætlum að snúa okkur að tveimur síðustu liðunum áðurum förum í bíómyndina og það eru sem sagt iPhone app vikunar og vefsíða vikunar þetta tvennt tengist að þessu sinni hjá okkur og nú tölum við forrit sem heitir Snappr er sem sagt forrit sem gefur þér tækifæri á að taka mynd og senda inn á Snappr og Snappr síðan snapp.pr er sem sagt eitt stórt Google Map Það svo fylgist með geotagging á myndum þegar það eru að byrtast bling, bling Hvað er geotagging? Geotagging er sem sagt
geographical eitthvað bla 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 bla. Er allan sem sagt þá var staðsetta með GPS netum. Rétt og það er sem sagt verið að þetta fólk eru að senda inn myndir reglulega, þú sér þær bara á kortinu hvað er að koma. Er þetta ekki alveg að hugsa fyrir Twitter svolítið? Já, svo er nefnilega möguleikinn að deila myndum á Twitter og Facebook í gegnum þetta sama app. Náttúrulega til að draga alla samfélagsmiðluna saman í þitt. En það sem þessi hefur fram yfir aðra er hann, hann býður upp á þetta stóra kort og nú síðast voru þeir að bjóða upp á möguleikinn til að deila inn á. Sem að þú getur að fara að taka sér þetta af Twitter og hendi inn og allar áttir og Nei. Ég hætti bara að hlusta því. Já, það var gott að hafa þetta með okkur. Þetta er örugglega eitthvað rosa sniðu. Já, menn þetta er mjög sniðu, þau getur farið hún á kortu. Erum við að stæla á flickr? Nei. Nei, þannig getur við farið og zooma eitthvað að place. Þú veist, segjum Kaliforníu eða LA eða eitthvað. Þá sérðu þið myndir sem að vera teknar þar. Svona í á rauntíma. Afsakið. Í rauntíma? Á reyndíma, þú sér myndin að koma inn þegar þeir eru teknir. Já, þetta er, já. Þetta er sleiri. Þetta er mjög okay. Og... Herru, já. Snúma þetta er eitthvað svona að þú tvistir í heyrða Facebook á bara, hvaða ruglir þetta. Já, okkur er fólk á Facebook. Kannski verður þetta bara eftir að eitt ár verður allir bara, hey, förum hérna inn. Förum á Snapr. En pæli í þessu, Snapr og hérna Foursquare og allt þetta drast. Það eru sem svona social forrit. Já. Nú getur þú eins og Helgi það. Ég veit bara hvað hann gerir yfir daginn. Með að fara á þessar fórskvæði. Þessar síður, og þú veist hvað ég er og hvað er ég að gera. Þá er tjekka minn og glera þorg að tjekka sig þannig og ég veit hvað hann er að gera þetta. Þú gerir það mikið, það ekki? Já, og lítið. Nei, það er aftur á móti, það er nú ein þjónustu sem getur fylgst með mikið betur. Og það er Latitude. Já. Það er Google Latitude þjónustan. Þar ertu, ef þú tengir hann til dæmis við Android símana þína og virkjar þessa þjónustu við Google aðgangiðin, þá er virkilega síminn að trakka þig allan tíman. Þú getur gert það á iPhone líka. Já. Ég er þetta ekki bara... komið aðalveg í rugl. Þetta er bara... Það sem er það flottast við það. Hvað? Það er máli. Sem bara, ertu að fá þér bjór? Hæ, nei! Ég ætti þetta að vera kaffi, ég get svo svara, nei, ég er bara að hringa að spila. Það er nefnilega máli. En þetta, eitt sem er skemmtilegt til Latitude, að ég og Teddy syngum okkur saman. Já. Við þetta. Og Teddy náttúrulega vinnur núna hjá Google við að ferðast alveg heim. Mm-hmm. Netkerfi. Út um all. Já, það er, ég fer reglu að tjekka bara hvað hann er. Já, bara til að vita. Ekki nákvæmlega hvað húsan er, þetta er bara hvað það sé í Svíþjóð eða Rússlandi. Já, einmitt. Það er rússlega cool, en ég get alltaf að sé bara nákvæmlega hvað hann er, sko. Já, já, þannig bara inn í þessu húsi á þriðju hæð bara með þessari stelpu, sko. Þannig að þú getur tækilega. Þannig að þú fær tækifæri við fjöllum Green Hornet í síðustu viku og höfum alveg andstaða skoðanir á því. Hvernig fannst þér Green Hornet? Sko, þetta er, ég er svolítið hlutlaust í þessu máli, þetta er bóðið erfitt. Það þú ertu búin að sjá hana? Já, ég er þessu gaman. En ég gaf henni. Nú er ég samt kveikmynd áhuga maður, ég veit bara ekki hvað hins að. Nei, já, Helgi var gaf henni bara 0. Já. Ég gaf henni svona 7-5 af 10. Sæk! Þetta er skemmtileg mynd, þú veist, ég fór og ég gat alveg leið af mér. Já, Seth Rogen skrifar hann á leikrýni. Já, ok, það er mynd nú á gott, já, er það ekki? Þetta er náttúrulega, sko, þetta er ekki svona mynd sem ferðið við mikla væntingar og heldur kemur eitthvað fróðari maður út, sko. Þetta er bara svona afþreying, þetta er bara skemmtileg. Það verður að vera svona eins og ferði rússíbana bara til þess að fara í hann, skilur þú, þegar gaman. Nei, ég fer alltaf í rússíbana með blað og penna. Og alltaf leysi jöfnur. Já, sem dóku á leiðinni. Nei, ég hafði reyndar engar væntingar til þessar mynd, en fyrst og fremst er 3D-in algjör óþörfi. Það er alltof mikið það. Þetta er bara... Hann sagði náttúrulega í viðtalið um daginn á hverju hann gerði 3D. Seth, já. Já, af því að einhvers, hann var spurður í viðtalið sem á hverju var 3D í myndinni. Og hann svaraði, because someone told me it cost few extra bucks. Why not? Já, en allan, ég fíla ekkert endilega mynd og ég, þú veist, jú, hún hlærði að einu, tveimur, þreimur bröndurum vandar, sko. Það er alveg þannig, en... Ég hlóðum mikið, allavega. Herru, við ætlum bara snúa okkur að því, á þessum skemmtilega degi sem við tökum upp, voru nefnilega einmitt verið að tilkynna Óskarsverðluna tilnefningarnar. Og meðal bestu mynda, sem við ætlum bara að taka þann flokk, eru einmitt uppáhaldsmyndar okkar, Inception, og Social Network, ekki? Já. Uppfólk mynda okkar. Okkar, já. Eru þið í nefndinni? Eru þið í nefndinni? Nei. Ég var satt ekki eftir að hafa kosið þessar tvær myndir sem við bóðum upp í mínar 2010. Nei, annar rugla. En aftur á móti, það er önnur myndarnar sem fær fleiri tilnefningar af þessar. Það er bíómyndið The King's Speech.
sem ég hef ekki hugmynd hvað er. Nei. Og hún fær nefnilega 12 tilnefningar. Reynir býður smettur. Já. En meðal tilnefninga sem hérna Social Network fær er til dæmis leikar í aðalhlutverki. Já, mér finnst þetta cool, ég ætla að vona að vinna það. Mér fannst það ógeðslega töff. Þú búin að sjá Social Network? Já, ég er búin að sjá. Fannst það nokkuð? Hún er mjög fín. Já. Þetta er eina skipt síðan Helgar að fá bónir í bíó. Það þegar hann var að kóða hana stelullu myndur og, já, og tala alltaf kóðin í leiðinni. Þetta er svo gott bara... atriði, þetta er fárónlega gott atriði. Hann er góður í þessari mynd sko. Já, hann er óþarlega góður. Og reyndar uppásatriði er svo gott líka. Það sem eru uppásatriði, þeir eru að spjalla saman og það er sko í 12 þráðum. Gillur, þeir eru að tala sætakallinn, nei hérna íþróttastrákinn og svo eru að tala hérna þú veist, hvað það var og hitt var og GPA-in hans og veit ég hvað og hvað og aldrei halda þau þræði, þeir eru alltaf að hoppa á milli umræðuefna hann og fyrirvændi kæristan, þetta var upp á sendri Já, alveg Nei, ég maður þetta ekki Nei, ég var glemt að koma með fyrir og byrja að bóla poppi þá En allan að bíómyndir sem við okkur fannst, sem við erum náttúrulega ekki búin að sjá og nokkur hlakka til að sjá það er 127 Hours Það er sem sagt hérna bíómynd sem byggð er á sannsölur, eða sem sagt sannri sögu og er leikstýrð og skrifuð af hérna manninu sem gerði Slumdog Millionaire og það, sá var... leikari, hann hana Kristján Kolsson hann innmitt er hérna líka tilnefndu til besta aðalhutverk og hérna þessi mynd innlega tilnefndu til besta mynd Tókst eftir honum í Green Hornet? Nei Nei, hann leik smáhlutverk, hann leik gæjan hann inn á barnum í byrjunni sem átti skemmstaði Já, jú, rétt hjá þér, já, þá var hann, þannig að uppáhaldsatriði sem var rífægt hjá En, já Það er enda mynd sem okkur lakka til að sjá 127 Hours Yes, 127 Hours Allar þessar myndir á IMDF og yfir 8 í einhvern nema ein sem fær 7.5 Sem fær, hvaða mynd? Winterspawn, hún fær það Já, hún Herðu, að, alla vega Já, það er mynd, spennandi Já, bíómyndir sem ætla þó að fjöllum Já, sem þetta Sem var frumsýnt í gær Sem var frumsýnt í gær Er bíómyndir The Dilemma? Með vinunum okkar Vince Wong og Kevin James Kevin James sem alltaf betur þekktu fyrir The King of Queens að líka hann þar Já, feiti hérna Já, feiti Skemmtileg Já, hann er svolítið skemmtileg Og bíómyndir fjallar sem svolítið samband Kevin James og Vajana Ryder, þau eru sem par og Vince Wong kemst þetta því að hún heldur framhjá honum og þetta snýst sem svolítið dilemman sem að Vince Wong lendir í við að upplýsa besta vin sinn framhjá honum Myndir við sýnt í Borgarbíó sem er háklansa bíó á Akureyri Jips Já, já, klárlega já. Leikstjóri myndarinn er engin annan en hann Ron Howard Fyrt tjald og sætti og svona Og hljóðkerri Hljóðkerri er rosa fín En hann Ron Howard sem leikstjóri myndarinnar er sá sami og gerðir Angel and Demons Da Vinci Code Apollo 13, Beautiful Mind Ed TV, sjóvarnei hérna bíómyndina og fleira Þetta er kúl Þetta er allt saman rosalega spennandi hérna Allt mjög spennandi Ég mæli bara með allir detti í bíó helgina og kíkja á þessa mynd já. Hvað heitir hún? Dilemma, já Dilemma Dilemma Þess ég bara kemur með okkur Ég kemur Jups Getum við farið núna? Já, bara Hvað, eftir leikinn? Hvað er staðan? 27, 22, 23, 23 Ég erum ekki það Nei, já, það er lög Já, endursýning Þetta er komið gott í kvöld Takk, gott í kvöld Já, bara takk fyrir sumleiðis, Helgi Helgi Já, það verður gaman Mér líður eða dálítið illa bara að heita ekki Helgi Það verður svo gaman að Já, svona son sem heitir Helgi Arjá Það er ég Hann heitir með sér Helgi Hrafn Takk Já, hú, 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 Helgi Hrafn og svo pabba hans Helgi Hrafn sem erum við teknir við og Helgi Steinar hann verður víst eitthvað vantnið í látinn Takk okkur kella fyrir kvöld Bless Hvað er það? Sjóðu hérna hann Great moments are born from great opportunity And that's what you have here today, Nick That's what you've earned here today One meeting Hey, what are you doing? You're giving me the, really? The Kurt Russell speech from the movie Miracle? It's applicable to what we're doing. I mean, it's not like I'm gonna come up with something better than that. Who are we? B&V Engine Design. Nick, start your engine. That motor in that car, when it started vibrating. I'm sorry? If I was sitting on the hood of that car and the way it was shaking, vroom, vroom. Cheers. We got the deal. Happy day.
when it comes to couples, they're my hero. Honey, you hear that? Ronnie just told Beth I'm his hero. Come on, buddy. Every kid wants to dance with his hero. Okay, you're, this is completely out of context. Those plants are poisonous! Awesome. I just saw my best friend's wife with another man. Oh my God. You've got to tell him. It's guy code, man. Hey, Ronnie. Where are you? I'm doing all different kinds of things now with all the nice people. Why do you sound like you're on medication? You got to go right up to him and you got to say it to him. Nick, here's the truth. You're going to be okay. I love you, my man. Come here. Why is that man hugging himself? Just keep walking. I saw it all, Geneva. I'm going to tell him. I'm gonna deny it, and then I'm gonna say you made a pass at me. Ronnie, can I talk to you for a second? I was actually gonna run up here for about the rest of the day. That there's something that I have to fix. Hey, oh God, hey man. Oh God. You're not fixing anything, and you're breaking more stuff. You killed my fish. I'm sorry. I like to make a toast. To Burton Sue, 40 years. Wow. I would assume that the thing that would get you through those 40 years would be a little friend I like to call honesty. And love. That's a good one, but I think that comes too from honesty. And similar interests. Who are you? Cousin Betty. First? Second. Okay, second cousin, just so you know, is not really even a relative because someone could have sex with their second cousin and the kid would most likely still be normal. Honesty, you can't run from it because the truth will always find you. Burton Sue. I'm gonna tell your husband he's married to Helen Keller. Helen Keller? Yeah, what? The girl with all the personalities. Sybil.